СБУ и МВД должны наконец определиться, кто отвечает за защиту украинского киберпространства. Об этом заявил лидер движения «Справедливость» Валентин Наливайченко. По его словам, хакерская атака в Украине продолжается до сих пор. Особенно пострадал фондовый рынок страны. Наливайченко уверен, что в Украине должна быть создана единая организация киберзащиты, в которую войдут молодые специалисты. Такие структуры, по словам политика, давно работают в развитых странах ЕС. Дуже важливо і СБУ, і МВС не обшуки проводити в комп'ютерних компаніях українських, приватних, а залучити величезний потенціал українських розробників, виробників програмного забезпечення зараз для термінових контрзаходів. Важливо це зробити в нашій державі, тоді ми станемо більш захищеними. Ліцензоване програмне забезпечення, центр координації кібербезпеки і фахівці.